Kwezi, maraiya wa Komori, mdjundro hundani na nyi mdjundro pvondze. Kwezi, mabalozi wahe ntsi yahatru, mdjundro harumwa makungumanyo ya kilemengu pvondze, ze ntsi mbali na mbali, mabalozi mwakilo ze ntsi zahanyu hunu ndani. Warumishi wa kimahakama na warumishi wahe ze mbawa za hifadhwi, wandru wa bundo na hazi za mihono, wanazioni wa Komori, mafanya siasa na wataalamu wahe miva hayo ntsi pia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwezi wa Komori, leo tsikantsi pvanu reshelezizane baadhwi za nukutwa mshindzi djumwa wo mbabandrano fikira wa siasa na maesha na ankiba ulo harumwa ye ntsi yahatru. Abdallah Abdou Hassani, ndola waye waye, o wamzaya nda wala wawo, o mwendo nda ula uwo, e tartibu nda ila wiyo, sha ngena uwoni tafauti no uwoni wa djana. Sha ze mbwana nda zila wizo. Ngaridjo usana leo rimrongozeni ha umakinifu, hususwani ndanyi mlo pvondze, raha mtso hundani, mtso uyelewa ze mbwana za siasa zilo hunu masiwani. Hena sangani mwambiyoni, umbabandrano wa siasa uliyo watukufu, apvo tsi ngeye katsi, Abdallah Abdou Hassani, raisi wahe Shababu Mkombozi, hadjibu le suala lilo juzi. Yapvo ketsina maana rirudi rilambe tsena. Abdallah Abdou Hassani, ye pvanu ye kumredi, tsi kumredi, tsi sa tsamba ngami déterminé, ne fali kinadunga, tsina uredjeyi zila tsena. Abdallah Abdou Hassani nge front, katsi front, tsi sa tsi zihakikisho ka mi front, sha risinye kumredi, kumredi, iwo ngo mbani mwe front, yapvo iho nasinye, iho ndiho ribabandranao fikira, sha ye front, iyo nde yabaliya eze janibu pia zilo kinyume na Azali, tsina uredjeyi iho tsena. Abdallah Abdou Hassani habaliya analyse na urudiya mweshelezi zeni besheleya lahusu ye siasa mshindzi ilo hunu masiwani watukufu. Ho tukufu hanyu. Ho tukufu hanyu, ha mme, ha mshe, mdzadze, mbaba, Abdallah Abdou Hassani hadjiziya na commentaire za undjiya o wandru wahe mbwana. Apvo ketsina front, ketsina walo diaspora, ketsina walo pvanu, sauf nde katsono kaye mndru ye traître, tsina humba nafasi, haukaya bwana mada yinu, zatowa roho, zafunga wandru, zapvambaza wandru, zafetisha wandru. Intsi mbwana za ubewuha wola wesa udjuwao kaya ngena nvuu za siasa na hunu ngubaliyo kinyume ne siasa mshindzi. Rane djandisa ye anwani, tsandza nifanye rappel, neshelezizo wandru riwanwe mbwana yinu. Ya ukaya, e mbwana yinu rideza na wasiha wasata, na Azali ye undjiliya yerenga. Azali hasana hata fitina no wandru wahe hata na wandru weta wawe mwengariya. Kapvatsi ya paro tawe mbidi ila yo uka rari yadje ngari opposition, sha wandru wo uta opposition wengara Azali. Kapvatsi nkungu ya kisiasa, hau shababi wa siasa, hau mdzadze wa siasa, hau mbaba wa siasa, ulo hundani na ulo pvondze ya paro fikiri le suala ilo. Ridungiya le bangano la udeza na wasi, na upvasula na wasi, iliho ya upvausu Azali, no pvanu ya faliki ye ntsi ya kauhamba ndjeu, ngasi harumwa utsodjipvuwa na undja harumwa grupu, redezana, na ushindana, ha ndrongoo ikao, hama wana titi, wapvao kafu. Si ngaramba utsidja. Tsina undjiya harumwa polémique ka mi nde ulo pvontsi dju. Tsi ndo ka mi nde ulo pvontsi dju, wanu ngani wadjuo, ro wendesao, ra wanu walo ma opposants, kapvatsi mdzima pvanu ntsohumdjuwa na mtwaliliya. Yapvo ena mdru pvanu, ngamdjuo wo mwendo, tafauti nanyi, wasaya, wandru ukana baraka. Yapvo tsandza nirapele mbapvi ye mwanashe wangu. Kao takriban, tsimkaza harumwa maha 17. Mwanashe wangu Zayinu, ikao shababi wa mbwana. Nimwambiyo ukaya Zayinu mwanashe wangu, Swala Muhamadi. Kaza ze ngayo ndro. Rumiya ye tartibu yaho ndro. Emana ngarendao harumwa e virage ya Domba. Rudi uredjeze mbapvi ze ngayo dingoni uke ho makinifu. Karitsina lera ya ushindana, na nishindane nawe, ushindane nami, ushindane na Nurdin Mbaye, Nurdin nashindane nawe, apvo ridzubu harumwa ye piège. Sha ngamwandzo nukinaze, mwanashe wangu. Ngono mi ntsudo djibu mndru, she mana nudjibu wo bo Zayinu, we mwanashe wangu ni amino ka ngo wano mbwana, itso ntsashi, warenga ze riziki zaho, yo nde mana ni urapeleo, sha mndru mrwadji, ndjadjo mdjibu. Hauka fundi Musa hadja pvanu le warambiyo ukaya, ekaya huono mndru ngukaliyo au ngudeyo humdjibu, pvala humnika valeur, eka kutsumdjibu, ila yo hambwa couillon, ani humtra poubelle. Sha wewe wetsi poubelle ngamudjibu, uka we mndru wa mbwana, na pvo ntsudjibu, we mwanashe wangu ngamurapele, nuréveiller mbapvi, nihwesheleze zi. Zayinu mwanashe wangu, zo kweli, hudja ho dahoni hangu, baada wabaliya pano, la mbwana, wakahwani la Sambi, tsipara sakani, mwanama, tsamba ritsashe Zayinu bola mndru wa twaniya. Kweli, kudjamba ndrabo. Hudja hunu dahoni, riwonana, tsindra hatsitawa makazi, ridungana nawe, ribale beramu, rende pvanu pvambo ndapvo, seha mlimi pvo Ruju, riheza le djimbo la twaifa yapvo, tsamba wenyi ndo la mwana wa twaniya. Kweli, djapva katsambo wangu, kudjamba hata ndrabo. Sha, mwanama Zayinu, ntswandza nuti harumwa problème, hauka meka mndru adjangadje na principe, mi tsandza nimminyiliye ye vision ya aminiyo. Mwanama Zayinu, ridja rika utwala ye maandamano, hurambiyo ukaya, wewe, wetsi shababi mkombozi, we sambiste, we mndru wandzo Sambi, rikubali. Rika ufanya ze maandamano, wewe, alhamdulillahi, utsanga mtsango mhuu, na tsena huwana, huka wene Sufu Saidi harumwa ye mbude. Apvo karidjaka uhambiya, okaya, kwano sa harumwa ze réseaux ka, mi ngamwano bwana, bwana hatru yo ndzima, sha mimi, mi sambiste, ntsi harumwa djanibu. Na pvala hula rende harupara, sha, kudjaka wadere huharaya harumwa e shababi mkombozi. Sha harumwa e daula haki yo ngawe. Wewe ngawe shababi mkombozi, ayi ngawe daula haki, mwanama Zayinu, na tsena djo amba wetsi daula haki lo daba, au wo mdjufumo, hauka ngarono ze ankili zaho ne ze djuhudi zaho. She shababi mkombozi, wende warambiya, yapvo apve ka ngo ndjiyo, ngamdjibiwa, ba ngasina besoin yahaho. Apvo apvaha urudi uredjeyi harumwa e shama shaho warambiyo ka, ritsutiye ba wewe sambiste. We mndru waniliyo Sambi, we mndru wandzo Azali yarohe ze tabu ziremao, pvatsu ristehi ye makalima haho. Haukaya, ye shababi mkombozi, wetsi dictateur, si ukubali hena mndru lo, no uwoni wahahe ritsi m'opposer, rikubali. Rendeleya ridja raretewa ye tarehi 6 ya janvier mwaha 2021. Wewe, hudja hwaretewa e tarehi 7, ika usiku wa yahowa. Mi tsaretewe mfumtsanu. Sha izo piya zipviri. Hudja usiku rako hukumlwa, Mngu na udjaze heri ba huni sauver, emana nge undri hahwamba uka we shababi mkombozi, hudjoka huntra harumwa mushkili, hurudundja harumwa mushkili. Sha wewe huzambo mahakama, hosoni mwa procureur na président de tribunal, wamba ukaya, e Abdallah we humdjuwa, ba mi humdjuwa, hauka ngari wano bwana pvadzima. Ehe, yewe dje wene daula haki shababi mkombozi ba, mimi mwana mkomori, naona ze ndrongo zenda nayi, mi sambiste, Mi mdru wono ze ndrongoo, ikao ngamtabiho, ika farudhi, ho dzubo pareni, ili riwonese wo utukivu wahatru miza inu. Sha mimi, mi tsi Shababi Mkombozi, mi tsi mdru wahe ze mbwana za Abdallah zinu, sha Abdallah tsimdjuwa ukaya, inu kodori wano pvanu pvadzima. Sha mimi, mi tsi Daula Haki, mi tsi Shababi Mkombozi. Huzamba ho mahakama mtukufu Zainu. Hata mimi tsambe avocat hangu kaya Zainu hansauve. Emana wakati yadjo amba ye Shababi Mkombozi ye Daula Haki, hadjoka hantra harumwa mushkili, hau tsimtriya harumwa mushkili. Harumwa wandru wauziswa masuala, ye mdru yansauve haku haku Zainu. Hauka kadja kubali uka ye mnidjuwa, kadja kubali uka ye Daula Haki, kadja kubali uka ye Shababi Mkombozi. Hamba ye raiya Mkomori, ikao ye sambisti, ngwanilo ze haki za Komori, na hwanila mdru dhulumiho. Halafu yeye, waka wana kiwana wa mbude. Yo nde heli Zainu mwanama mtukufu, wazambo mahakama. Apvo mimi, tsina udjuwa ndje nirenge kalima watsulamba, ndje nilambe pvanu. Maudu djamba Abdallah ngo nkazo ndrabo mi tsi Shababi, mimi Shababi Mkombozi. Tsina usubuti, ngamstehi, rangu mwando, hata wo mwiso, ngamstehi makalima haho, ngamstehi ze mbwana zahaho, ngamstehi ze juhudi zaho, wala ngamuaminu ka hunisauve umala nakaya, hauka kudja ntratanyo mahakama, hwambe zahaho, kudjamba za mdru. Embapvi iyo ngamuniko mdani. Yapvo, mimi mi ustehi izo zahambwa, tsiba tsistehi izo wewe wambo mahakama, tsina udjuwa ndje nambe kinyume nizo wambo mahakama, maudu udjo zingarwa udje pvanu, udjambe wena ndrabo bo Zainu, na pvale PV yo uka ho mahakama ze ndrongoo mdru yamba piya, pvala zila ngizo enregistré, zotsoka pvala. Tsiba hemana na usauve ndri ntsokiri, nakubali ndrongoo zo wambo mahakama. Pvala wewe, ngamfikiri hutolwa ha liberté provisoire, amfikiri pvala. Amfikiri pvala. Hauka ezifungo waremwa, ufanya tsidji pvala mezi mingapvi, hutolwa, apvo mbese hutolwa liberté conditionnelle, au liberté provisoire. Apvo mimi tsina udjuwa amba kinyume nizo wambo mahakama, hauka apvo tsutriya harumwa problème, tsirudi tsidjitra harumwa problème. Il faut nistehi le kalima laho, nistehi PV yaho, nistehi zo warambiya, nizo wambe majuji. Sha pvasa, eka hono ka ngondjiwe Shababi Mkombozi wahe Daula Haki, wallahi ngasina besoin nawe djabu wandru hawa hadja, warudi waroha. Wamba we ngwanilo Sambi, watsuka udo hudja. Waka wana harumwa ze maandamano raka upanga, kopanga, wena mtukufu, almarhum Yusuf Saidi, harumwa emashababi wa Mbude. Mbapvi yo ngarustehiyo, haukaya huzingarwa harumwa embwana. Yo ngarustehiyo ngaruniko chapeau, hata apvango wanu embwana. Yapvo Zainu, eka tsilamba namna watswelewa, apvo tsikwandza pvangu nihweleze namna yoka welewe, ili ritsidjo djitratanyo mahakama, hauka ho mahakama ula mdru ustehi le kalima eshele mara pvili, yo nde mana pvoko wasaya ho mahakama, si karamana ze PV zo gendarmerie no mahakama, karidja paro rihanye zo rahamba, ye PV resinyo gendarmerie, yo ndiyo ndjo huisinye nambe wizo wizo mahakama. Mi tsidju zamba harumwa ze réseaux tafauti, natsu zambo mahakama. Mwanama Zainu. Upande he Daula Haki, hena mdru wanu embwana yinu ye Daula Haki. Pvanu hata eka ngapvo statut au kapvatsi statut, hunu Komori, kapvatsi mbwana haki ya statut. Hauka hata si Shababi Mkombozi, karitsina statut, hata ye Front ketsina statut, hata ye CNT ketsina statut, walona statut ndeze parti. Sha hunu mouvement zilo pvo zena hundani kapvatsi statut. Pvanu ngaritso, si inu mouvement zadju harumwa djotro, mwanama mtukufu Zainu. Upande wo baidi, rantsi le fidjo bo Zainu, ba mi ne ankili hangu. Ze ndrongoo zahangu Baruani nguzidjuo. Yusufu Muhammad bwana tsimwambiyazo nguzidjuo. Razida tsimwambiyazo nguzidjuo. Owandru wahe mbwana tsimwambiyazo ngwazidjuwao. Ze conseil zahawo ne zahangu, kapvatsi ndrongoo ndjo ubidi nizambe harumwa ze réseaux, hauka tsina udjuwa nambe zambidi. Ndje nambe amwambo baidi, na pvala ngamdjo korantsi mdru adjulwa harumwa embwana, nambe yiminye mbwana piya. Pvanu emana ya ankili, ne mana ya hikima, ne mana ya ukana maconseiller wandru waduhazi, wandru waconseillwa mdru yelewe. Haukaya, ele kalima linu welamba, hau ze ndrongoo wambilwa, ezi kantsi, au kazidja kantsi. Sha muniko miadi, eka ena usiku djo dja pvanu Komori, ngamdjo kantsi mi nawe niparo baidi. Djabu yaka ngapvo wanambiya walo Farantsa. Ngapvo wanambia walo pvanu. Yapvo hena mndru yanamba ndrongoo, owalo Maore na wadje, owalo Farantsa na wadje, ndjene hentsu baidi, na beza inu anamba djau. Mndru fulani anamba djau, mndru fulani anamba djau. Ngapvo wambata kwano subuti watemanye. Kwano subuti ntsi wavumbuwe watemanye. Apvo wamba kwano subuti, apvo ezo ndrabo. Wewe hamba ngodjo temanye. Ba hena sa udjo dja pvanu, ena sa udjo dja pvanu bahola wa prison ndja hundra pvanu. Ndrongoo dja zinu, inu mndru kadju renga ndrongoo, na apvo kutsi pvanu, mwiso djambe zo kweli, ubaidi ngudjo amba zo ndrabo na monane matso ha matso. Iyo ya handani mwana maza inu. Kama kini ba mdjuwe namna nkazo wo mndru. Ya pvili, pvanu harumwa mbwana inu tsifungulwa, tsidja tsidjuwa zindji zitso za ubaidi bahi. Ikao nedo zamba pvanu, ngapvo wandru pvo kwata ngwadjo holwa madjankudi na wadjo utawa wapashiye na watawa, wadjo baki ho waliyo. Izo piya tsizamba wanu Front, tsizamba ye Comrade, tsizamba owandru mawanasiasa sinao ngwadjuwao. Sha, redo zamba, yapvo rinikaza livuka ngaredo ratsambaze ye mbwana piya. Na pvanu, mimi tsika pvanu, hama ndeheli wazamba mtukufu, za inu, pvanu tsibihwa neyezi ya Sambi. Tsinogwa neye Kililu, tsinogwa neya Mwinyi, tsinogwa neya Abdul Wahabi, tsinogwa neya Azali leo, hata pvange tsongo noga. No wandru wawo, ngarikontso pvanu pvadzima, rihadisi, riwana nkomba, ritsanganya fikira, haukaya, elera ya Costa, rake djadja pvanu, mtukufu Mandela, harisomo ukapvo udja wakati, vérité, conciliation, ne sha tsonga mndru ambo dhwamana, ndazinu, tulilia bo wakati ngodjao, tsiwambio kamfanyo shiyo, na we kudjufanya shiyo, wahambe zo wandzo fanya harumwa eshiyo. Utsiminye shiyo shahangu. Kamakini hutemanya hata wenga warumwa eshiyo. Hena mndru yanamba no wamdjo mwandzi harumwa eshiyo. Kamakini utsiminye yeshiyo, isho ngashandzao mali, ngizo ndziani ze fikira, ngazitsanganyihao, tulilia utsiniminyiliye, eshiyo shahangu ba we kudjihwa ba. Ndrongoo dja zinu wakati ka utsifanya conférence ba mi na shiyo. Apvo katsamba za inu tsi za inu na weche, apvo tsikwandza nambe, ra za inu, ro wanama walo pvanu, ro walo hundani, na mrentsi, Abdala, ba ngene ankili yahe, ngene ze biswara zahe, ngudjuwe namna endao, mndru atsindja harumwa uwengu wahangu, hauka ngami nizo ntwali yao, sha nganyina haki pvanu izo mwambao. Namu mtukufu za inu. Ntswandze ndjiye tsidjo kama ngarishindanao kawende mwanama wa mbwana, ntswandza ndje harumwa détail, miswe madui wadjo djibo karendo rangani. Ntswandza ndje harumwa piège. Ya pvili, wandru wadongo nipara wena mbiyo kaya pvala Faruku, hatirahiye mbwana, Faruku, hende Maore ndalola, Faruku, hanikiwa mijarada ngwendo Farantsa no hudja, pvakutsumwisha erongowa, pvanu, kapvatsi mndru ulo ne monopole, ya obligé mndru yarongowe sa mndru atsohandza, yawane sa mndru atsohandza ne sa mndru andzao. Mimi, ngamkubali uka Faruku hawana, ye kiasi Mnyezi Mngu yamumbia. Faruku harenge riziki, ye kiasi mndru yamumbia. Djabu yakaza inu na Yusufa hwe koni na liwali, wawana ye kiasi Mngu yaombia. Wanu majeni, mashababi, warenga ze riziki, ne ze nafsi mo zahao, tsina udja leo, bari mndru alola, hau leo hadaza, hau leo ngena fikira zahahe, halafu nimkalifiyo kaya, pvala dungu mahaba, tsina udja harumwa piège iyo. Ngamtoso ze fikira yawana, ne ze juhudi, no mtsango yatsanga, ne riziki yarenga, mi tsi mlahadi. Yapvo nyi wandru mnipara umwe nambia, mndru atsina betsena. Uwo kadjakana signature ya daula sawa na wakanizo, watirahe mbwana, kadjakana signature ya daula, sawa na wakanizo, walo wanafiki, webalwa we Azali. Woyi mwanantsi shababi. Epvanu, sontsi peni mndru alola. Epvanu emana za inu na Faruku watsodjo ndrandru washe walole ndri. Apvo ndo pvanu eriziki yaumbiwa. Iyo tsi mwananya inu. Yapvo sino, yapvo si ma dictateur. Hauka rindji yata ze nikahi, rindji yata ze ndola. Halafu mndru ngu niparo yandje vie privée uka mndru alola, kutsudo mwishe rongowa, wandru wendji, wo urenga konje, nge wadja warongowa. Tsi Faruku aeshe. Tsiziya wo upande uwo, wala tsiza inwa eshe. Tsina undjiya upande uwo, wo tsurantsi. Tsina undjiya uka ntsuandza ndjaruma piège, wo nshindano na ya Azali ne le tengwe lahe. Ho muda rabakisha. Wanantsi. Juzi, tsimwambiyani suala la Campagnard. Tsimwambiyani suala la Archimède. Mndru atsifanye commentaire au mndru arenge réseau, tsiruhusu wandru watsindze ze plainte. Athumani Saadi, wola tsamba, wandru wendji wo uzamba, wandru wendji ngwazambao, pvala hata pvo yadja yahana pvanu juzi, hata hapvanga pvo washindanao wambe zo ndrabo, wola ngurumilwa. Sha mi apvaha le fundo ilo, tsishane mwinyi, apvo apvaha zilawa, izo zahe na Mnyezi Mungu, apvaha tsidunge dhwahir, eza batwil, izo zahe na Mnyezi Mungu. Apvaha pvo upande wangu na Athumani Saadi, ritsindziana. Sho muhimu, tsambe zo naka ufikiri, neze indices nakanazo, tsamba samahani ngamustehi, hizo wewe wahamba ngamuamini uka we mwinyi wende wahamba. Apvo tsimstehi. Yapvo tsina huirépéter tsena, hauka hadja ho plateau, hamba, apvo apve zo zahe na Mnyezi Mungu, nizo yabwandaza, nizo adjo pvenuwa. Tsina undjiya, nami tsimtoso, tsina undjiya. Yapvo izo naka uzamba kweli ndrabo, he mwinyi hadja, apvo apvaha tsina undjiya tsidjo kama mshindano naye. Tsisa tsamba, hadja amba tsidjau, haonesa ze réseau zahe, tsamba epvenge yapvo, mi tsonese zahangu, ne sababu tsimniko mhono zisa. Watukufu. Upande wa Campagnard, wo ko tsina harara, wo ntsina harara. Benge hadja pvanu, wo ntsina harara. Upande wa Archimède, amndru natsona be uka wo tsu traître. Mndru arentsi mndru mshe, harumwa garde à vue, yarentsi na wandru kandani, yawarentsi na wandru garde à vue, na watrilwa magobani, na wasa wendo we pointe walwa harumwa contrôle judiciaire, yatrawe, emndru wende yafanye maha mine pvondze. Tsirudiza ndrongo naka uzamba pvanu zahe ye communiqué yaka ufanyiwa. Idje ne ma prisonniers politiques, haidjuwa raye djasinyiwa, nane mahadisi yafanyiha, hosoni mwa ye fama he mbaba he mdrumshe na Fakri. Yapvo, embwana inu kena ukiri, nusu wafe, na nusu wafungwa, na nusu wende ngwarumwa contrôle judiciaire, na wasa wadwangwa ndrabo. Tsi shao. Pvanu etwa marakani wandru dja wanu, ya uka wandru wadjo dja ribeli la harumwa entsi, she karono ke twa makaitsi, karina udjuwa usede, ripvameme pambo la ndrabo, lidje like adjala hatru, ne maudwa ho wana hatru. Wandru amba, handru amanda ondra kofikiri ukandao, radja rondra tsindao, apvo rikati hatwama, karina udjuwa usede, iyo, ndo mwambiya adjatsahe samaha wa Komori, hau yambe zo ndrabo ritowe mishindzi, ridjuwao. Na tsodjambe dja Athumani Saadi, ngaridjo swamilihana, rambe rikosa. Sha na tsoamba zo ndrabo, hau nyi mfanyo za analyse mwambe wo tsu maluni. Voilà, ntsuhandza ndjiye ukabala tsisa tsamba zihisa. Ngamtowo faraha ya pvili pvanu wa Komori. Ndasi, riwana oneze mbwana zinu. Mimi mndru wa madami, ndjayandisa 2019. Haukaya mwisho harumwa emadjilisi yahangu, Raisi Sambi hanifungu ka document no mwedjo magobani. Eye Ziyad. Wende yantowo fonction publique. Ok. Ikililu, ngamfikiri uka kado sita kado ntsanu, magobani. Azali, isa zitimu mfukare. Ze nkado yanipveha magobani. Yapvo na mbuliyo, emaraisi wao piya, na upvulwiwa ze mwamala, wandru wao ngari kontsori hadisi. Ngapvo rasamihi ratsudiwaza, ngapvo ratsusamihi, sha karitsina pvo diva. Yapvo ladhima riruwe, au kaye kanga wena mhono mfupvi, kotsushindo diva mndru ka unyongowa, au kangodjo kana kundrwela mhono. Iyo yansoma mze wangu Bazi. Ambe kango fanyo siasa, ngawe na adui wa siasa, kutsushindo nyongo wo mhono wa mbembeza wo mkomeya, mndru kala uzo mkomeya tsidjo hunguwa, mwiso djo kana kundrwela mhono, apvo ngiyo faruli aini, udzihe mihono haho, hata wakati udjo kana mihono mile. Pvanu huntsu djindo halala siasa, apvo ngaridjuwa we namna rikazo wo mndru, ne namna rikazo le karo. Emana ritsoremwa na vese, hau raremwa ni bwade mbi djumwa ze mbuliyo ne ze torture, ndapvo yaka ridjipanga harumwa embwana yinu rilelwa malezi ya uwana siasa, na ukantsi kisiasa. Yo nde mana ritsone hebe hebe lo fidjo, rilo makini, rilo poze, za barindi, rilelwa, harumwa mdji, rizalwa harumwa mdji, ripangiwa namna bwana risoma, e masudjai waka Ntsudjini pvanu, namna wakauwana, ne namna wadjihodari, ne namna ya siasa. Yapvo, ketsuandza ridjirezone, hama ndo wandru wadji, ye siasa wayandisa 2019, na wayandisa 2020. Woyi mne Goma ramzweya ridjuwao. Entsuku, si karidjesa twamaro mwa bwana djainu, karidjesa twamane ntsi, ngapvadjo ukaya vérité, conciliation, hena mndru ngudjo ambe zo yangeshi, nizo yawona, nizo yarenda, yelera hukuma ngedjo uka, bade katikati ha twama, ngambe zo ndrabihe za mwiso, ba ngamfoleo, sha, ngari amini yoke bwana yinu, hena mwando, zihana mwiso. Ngapvo mwiso, siri amini yo ye bwana, ya uka bwana wodjwesa yandisa sha ukudjo mwiso hayo. Yomkini letse, yomkini kafuwi, yomkini kahari na hari. Ngari amini yo ye bwana. Na mretsi mndru atsi rinwe na madji, ha ukaya, riwono zindji, rienshi zindji, rienshi sina wendji, ngaridjuwao. Sino, eka tsi ndo kana rankwini apvaha ya dharuba, ndjadjo kantsi mi no wandru wanu rido shindana na Azali. Itsoko bidi mimi nenzango maternité. Nende nawone ni mwana udjo zalwa yapvo nimrenge niheye ho Kartala, nende namlele ndje nke mi na wandru wa nyumeni. Hauka wandru wanu pia ngwauna matashi, yapvo watsona tashi, wao kwadja zalwa, wafanye siasa. Emadhwamana, wao kwadja zalwa, wadjo kwandza ntsikentsi mi nao, watsunrenda nayi. Pia, mahakama wanrende nayi, majeshi wanrende nayi, mapolisi wanrende nayi, mapolitisien wanrende nayi. Sha, karitsi ne tsondao, ngamina mihono fupvi, tsina upvembeza, na mi ntsina pvo dipva, mwiso nadjo kana mihono mbili. Iyo filozofi za mze wangu Bazi Tsirenge, na Ahmed Said Islam, na Docteur Djafari Madi, na Salim Ali Swalihi, wanlela kisiasa, na Jawad Said Yusuf, na Ahmada Mdoho Masters. Wandru wa mbenge ritafaushana fikira, sha wa nsomo mbapvi ya ilmu ya mne Goma wa siasa. Tsina uhini, yapvo ndjavumbua Mustafa Said Sheikh, ndjavumbua Muzawari Abdallah, ndjavumbua Abdul Majid Yusuf. Wapvo pia ndjawavumbua raka ukantsi harumwa mne Goma, hata Abdul Wahab Abdallah, tsikantsi mi naye rehanya fikira za droit, hansomo droit, namna mndru eko djibali ya kidroit na kisharia. Haukaya ankili, inu mndru urenga no wasoma. Pvanu yambwe kakudja soma, sha pvo wetsi daba, wetsi mdjinga. Yapvo ndjadjo engelelwa maarifa djayo ya siasa. Na ngilimu za kisiasa. Nienshi zindji nione zindji. Ndjibala mamna motro wa CPN, tso bali ya rarararara. Apvo manono wandru pia kweni mndru atsonrenda mbi. Sha elera kosta ndapva, ngapvo ziraru. Ikao ngaridjo uremana harumwa ziraru. Hena mndru ngudjo djidjuwa usuko wahe. Au pole ye bwana yinu. Inu ngandzo makinifu. Ngandzo tartibu, ngandzo akili, nketswandza hepve hepve na fidjo, mwiso wadjo hufa, raha wedja pvembeza, wa udjibu ye masuala ya muliyo. Yapvo kwezi, tsikwandza nambe, pvanu, nyi wandru wahe bwana yinu, nganimweshelezo hususwani, nda nyi wanazidjana mlo na maha 30, na mfukare undra 40. Emne Goma woyi mwamrenga nyumeni. Nimwambeni ukaya, ntsudjuwa le pvala shiyo la siasa ngamdjo kwandza mwambilwa dja harumwa wandru wanu. Pvanu, kapvatsudjo renge plasi ya Azali yinu yafanye mujuza. Djapvo ka kapvatsulo yena Azali yafanye mujuza. Pvanu rangu mwaha 1975, e système nde ilawiyo, o wandru ndalawao, ze twabiya ndazilawizo. Raha kapvatsu hudja kuliyo za jeni, ulo ne faliki, yamba mi ngamwandzo nrume Komori, kapvatsi. Heni yadja amba wandzo arume Komori, sha pvala e système, nde ya wanu madinosaure, wanu. Hauka pvanu dinosaure, woyitsi mnedje na maha 40, zintwabiya na mwendo, pvanga wanazidjana, kiki, wola mnedjana, sha ye dinosaure, katsina tafauti yahe na mze watru Maritamu, no wazee wala, hata wapiku, woyi mndru mbaye, ze twabiya, kiki. Ana pvatsu kwandza nimwonese nuka kiki, iyo nde référence yaho wanazidjana, ya uzo wanazidjana pia. Yapvo eni mbapvi hanu mndru avumbwa ukafiri, mndru uvumbwa Firauna. Ani, we Isilamu, sha eka rivumbwa wo wandru wayi, tsitso trendeza Firauna. Yapvo harumwa wo wandru wayi Komori, kiki. Ana pvo wandru bana kiki, wambwa wanazidjana, wala wandru wabayi wa siasa, sha raka pvatsi yadjipanga kisiasa. Pvatsu radjo tsanganyiha sina iraka no woni wa siasa. Ngamdjo mnikani mfano tso wa hule pvanu watukufu. 2019 tsika prison. Rishiya makesi yatsambaziwa. Rishiya hena mndru kwao ye maranya wadzubo pare watsambazwa ha mzinga. Kapvadjapvira pvandza yapvo resha wendo ho Archimède. Kapvadjapvira pvandza yapvo, haya, rishiya, ga, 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 pvavuriswa putu ngapvo wamba waremwa mizinga, ngapvo wakoza. Kapvadjapvira pvandza yapvo, risha déclaration ya campagnard, pvatsina kala ho wananya, pvala ngaso prison. Bahi, rende ridja, yo nde mana namba campagnard traître. Pvo renda rahadja, rikwandza ridjunduwe, ya affaire inu dje, zaidi ya ntsuku 13. Campagnard yaka garde à vue, yalawa, yakazwa micro, haka harumwa radio ya Farantsa kabla yapvo. Ze ndrongo zinu amba dja wadja nikwe inyu, hahadisi ye na Rashadi. Ehe, Rashadi ndenda, ye Fakri na Rashadi wamba, ye Fakri na campagnard wamba, ye campagnard na Fakri na mndru fulani wamba. Izo piya, wandru wa mandasi, si uzitsaha rirenge ze détails ridjodjo zamba. Ati kwandza nambe. Emana namba djawe ngapvo makandida matsanu wa CNT. Ntsu wa Badjini pvanu, raha ntsu amba yentsi. Ngamlapvo hele dzina la Mungu. Wallahi, hata wallahi, billahi wa rasuli. Wallahi, hata wallahi, billahi wa rasuli. Wallahi, hata wallahi, billahi wa rasuli. Hele dzina la Mnyezi Mungu na mtrume. Eka ze ndrongo nzambao pvanu, ngamwambo ndrabo. Mnyezi Mungu atsi nshafiu pvanu na pvo tasi. Nda pvanu, sur place. Eka ze ndrongo ndjo koza mba pvanu apvaha, ngamwambo ndrabo. Apvo tsikwandza nambe. Tsikwandza nambe ukaya watukufu, baada ze koti zitsambaziwa 2019, apvo ndo pvanu nandisa ntsu andisa 2016, owandru wala wazingarana, Azali Assoumani hapara ambassade ndzima ilo hunu masiwani, hapare balozi uwo. Hamba enamna nono wa Komori wadzubo pareni ne makandida wanu, kapvatsi résistance ya ushinda ri maîtriser ze voti. Hauka tsi ritsamba ze makesi, opération ukiri, emajeshi wesa wandiso ramasser makesi, sha karina ushinda ri maîtriser maranya. Bahi pvaparwa dhwamana mdzima kandida, haparwa ni Fakridine Mahamudu Mradabi, haparwa ni Darusi Esije, wende wahadisi. Baada wahadisi ye kandida wola hambilwe nde yahadisi ne makandida wa 2019 wo watsanu. Henda hadisi ne makandida, owararu ngwawo pvanu, owaili ngwawo pvondze, wapashiya ndo watawa makazi. Wende wahadisi. Ye ambassade wola, wola mndru kandida, harumwa ze voti za 2019 opposant, hahadisi na Darusi na Fakri, wapara makandida mayili. Wende wahadisi wo nawo, e makandida leo nde wapara makandida wararu, wafanyiha watsanu. Wahadisi wo ne Darusi na Fakri, wakati wapvo Fakri ngena renseignement, na Fakri watsanganyiha ne ambassade wola, yapvo directement, apvo ngapvo wa collaborer wo na Azali, wola ambassade wola watsaha, bana mrentsi mtsidjo djirisa baya harumwa entsi yahanyu. Sisi ambassade yahatru, tsirumwa ne ntsi yahangu, ngaridjo urande ze dépenses piya zahanyu. No ilo mouvement unu ulale ili pvatsike ba. Wakubaliana. Ye mapesa yala wa discuter pvala tela ndo siku ila he maandamano, ze ntsu zila wizo wizo. Ntswandze ntowe faraho ka ndo siku ila unde ntsu ya pvili. Wandru wawo wahadisi, pvatolwa nusu ya mali. Yinikiwa ye makandida mararu. Banga de ko mouvement lala wende watimiziziwa ye mapesa, warumia harumwa ye kampani, ye caution, ze dépenses, warudi wakazizwa na nyushuru, harumwa ye mapesa hawo. Wola balozi wola hapara Azali. Hamwambiya ukaya, tsisa tsi négocier mi no wandru wala makandida matsanu wesa waranganya o mouvement. Apvo ngamandzo kampani ari pvanu, yadjambe ze ndrongo izo zo ndrabo. Na wasaya, na wasa, apvo emana namba kampani ari, apvo ngamdjuwa ezo nambao. Mapesa yo warandewa, e makandida matsanu wao. Yapvo ebidi nde warenge tranche ya pvili watimiziziwa. Azali Assoumani hapare balozi wola. Hamwambiya ukaya, eka udo timizize makandida yo e mapesa, ngwadjo mnifanyila kudeta, hauka yo mapesa mendji. Karadhine kemba warenga bara ngu warenge yayo, yapvo mouvement soranganyiha kwano subutu zamba, ili ho warenge d'avance. Ye, ya ami. Pvanu ngamwandzo rambe zo mdjuwawo, mwadaza, mwandzo mranganye bwana. Garantie ndrini mdjo kodja 2024, mdje mwambo wa Komori tsena, pvatsina condition na masharuti. Ngamdjo tsonga rambe izo ratsi kwandza rambe. Ewe, pvanu, rifungwa prison sha karidjafungwa za ankili. Ye mnantsi woyi mtiti, pvanu ye namna Azali Assoumani, yalona wandru opposition watundawo, ngasina wandru hula pvatsu watundawo, watso udjiviwa ne zirendehao. Ngasina makandida warenga, hau watsurenga, waono kazirisa. Yapvo, makandida matsanu, wararu mlo hundani, na wayili mlo pvondze, mwarenge d'avance yahe ambassade iyo. Azali yamba kamtsu utimiziziwa. Mtsidjodja mumfanyila coup d'État. Pvaha Azali yaru yambe ambassade uka warentsi ba kwano subuti warongowa we mbwana wo yisa, rangu so wanika nusu. Yapvo bahi kwano fanya ndrongo, ndizo, ye makiyesi, ngadjundra woho pale, ze bulletin ngizo pale, o mouvement ulala, yo ya pvili. Ya raru, kampanyari ngodjo djambe zo ndrabo au zo tsi ndrabo, ngamwandzo rongowe, kudjafungwa. Unambe za Mitsamihuli sukwe makarito yaka utsambaziwa. Ngapvo mndru wahaho, Mitsamihuli, wamwambiyo kaya, tsambaza ye makiyesi ba Moroni ngaritsambazao. Pvahe mndru wahambiyo kaya, a-a, namtsambaze Mitsudje na Moroni, ba iho ndo hulo swiruka ya Azali ngudjo hundra. She mbapvi yinu ya Mitsamihuli karina kutsambaza. Elera ni yo wiyo wiyo. Hwamba kuna urenga risque, tsina urenga risque, kutsambaza. Elera ni yo wiyo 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 bo kampanya. Bo kampanya ngami hashiri. Yelera ni yo wiyo wiyo wiyo. Mwanajeshi hapara ye mndru wahaho, Mitsamihuli, mna pucha raho. Hamwambiyo katrawa utsiminye ze voti zo ari huhara zaminyiwa, na mwishiye, ye jeshi nde yaka upara wola mwambiyo kandawe, hari huhara ze voti zo zaminyiwa. Pvahamba, ye ngamtsodjo kahundra hundro mdjina kampanyari, nguhundro 100% niminye ze voti. Hamba eka ngodjo nishila mi nde mwananyahe kakutsuziminya, lawa yapvo bapve sabala wafituka, wende mndru wa résister yapvo, wahara yo minya ze voti, wola trawa mba, hadisi ngiyo ndziro, jeshi nde unipuse niminye. Hatrawa. Harumwa 15 minutes à 25 minutes, le jeshi lidjubu Mitsamihuli. Wo mtaravasho undjiya. Bo kampanya, karadhi ndziye yapvo, katsamba kampanyari, nane makandida matsanu wahenda, nanyi leo. Nanyi leo, mwandzao wandru wenda harumwa voti. Na mtowe sho mwarenga 2019, mredjeze ambassade, mhe pvanu mdje mrambiyo ka mumrande, nyi mlo pvondze mwatrawa wayili. Mwarenge mapesa ayo, andzo mfanye déclaration, mwambe zo kweli, e mapesa tsirande, au tsirumiya. Ngamdjo tsonga rambe ratsu kwandza rizambe pvanu. Apvo tsi kwandza nambe, watukufu. Tsambe ko wandru wanu wenda harumwa voti hasara. Kwadjenda hasara. She mara ya rundwe ndri. Ndanyi wananyi le wa siasa. Emne goma siasa wi mtso hu maîtriser. Si tsa djinga. Si tsa djinga. Si société civile, raiya mkomori, ngarifanyo siasa ukata mtruma kahuifanyo ka siasa zinu tsi ndrabo. Si ngarifanyo rende mbepvoni. Eka ngapvo watsu ifanyo nda mbepvoni. Siasa tsi ndrabo. Ba ngandza we yamba ngwendo, ngandza we yambiwo wa Komori masharuti za bari ndrini rendao. Ye utsuhenda yambe masharuti za bari ndrini ritsohenda. E yamba katsuzitsaha yambe za bari ndrini ritsozitsaha. Mimi tsambe masharuti, ya uka, mimi Abdallah, ye masharuti ngamwono amare ndo ratsamba ze Ndzuwani, hauka rendez-vous 2021, karidja kubali e sharia shinu yokaya, omwendo Azali yadja afanya ne mnego mashi Ngazidja, eka rido tsanganyiha si wa Ngazidja, rirevoti 2024, apvo ritirahe nation, ne karende, ngasina ukutuza harumwa entsi inu ritsanga, harumwa mtsambaliyo wahe masiwa. Nezo ndizo Azali atsahao. Eka leo mnu wambo kaya, renda harumwa voti, apvo ngarendo ramshinde, apvo mdwaza e principe, riwana we nkomba inu. Uka karitsuwana principe ya voti, ngariwanao principe wa udzima wa ntsi Azali ya rohe. Yapvo principe ya transition. Yo ndiyo riwanao, ngudjo rishinda, oui, ngudjo rishinda, hapvo ka ngapvo ndrabo, ngapvo nafiki, minhu 2019 mrenge d'avance, baadhwi ya makandida matsanu, harumwa ambassade ilo hunu masiwani, e ya hadisi Fakri, ha? Na Idarusi Hamadi, e sujet. Oui, waili watrawa warenge mapesa ayo, waili ngwawo hunu, ayo wararu. Mrentsi. Kamnodjwa mriramene ni wakati mtsorenge renya Mkomori, mumrende marto, mtsodo mduzuwa. Mrende marto, mtsodo mduzuwe Komori. Ngamdjo utsonga mdzima mdzima apvo ate silipo rindjiye. Rambe ratsu kwandza rambe. Yo nde mana amba Zainu arrête ziya mbapvi mwanashe wangu. Ziya, ziya mbapvi mwanashe wangu. Mtukufu wana wo mbwana ni amini yo ulo na hamu. Stahamili mbapvi, utsini kutse mbwiri. Sha nambo wazee wahatru, wahu watru. Epvanu ngamdjuwao Abdala au raha kamtsumdjuwa. Nganimuzisoni piya. Ranyi mrumao, ranyi mlo ma opposants. Ngamrambuwao Abdala woyi au raha kamtsumrambuwa. Mimi tsidjwamba mze Djini Bahari. Ezitwaliwao, apvo ngiyo amangami yapvo. Za barindri, tsaha udjuwe, tsatsauwa udjuwe. Eza Athumani Saadi nakauzamba pvala, ye kikanuni, pvala tsika mtrangazadji, directeur nakahumsuali. Journaliste wo tsi juge, ntsina amri ya ushindana na Athumani Saadi. Ngamina amri nifanye face à face, ki mdru ufanyo siasa nshindane na Athumani Saadi. Sha harumwa e plateau ntsina furswa ya ushindana na Athumani Saadi. Ndo utsahe samaha ya ki journalisme. Hauka wela Abdala, directeur wa radio, yaka mtrangazadji wa radio, nde yakahamba eza Athumani Saadi. Sha raha shababi mkombozi wa mbwana. Wo tsi nde yakasuali Athumani Saadi. Namtafautishe mbwana. Wanama, wanama wa maha mengo mine usiha. Hena mdru wano mbwana, ngandzo yadjuwe mbwana ye wanao. Haukaya, entsi inu ikoza, entsi inu itabiha, wadzadze watru ngwambwao ndrabo, wababa watru ngwambwao ndrabo, makadira yahe ntsi ngwambwao ndrabo, wanazioni wa Komori, twama ya leo na maudu, ngwambwao ndrabo. Ekweni ngudjo djandi, yo nde mana namba Abdallah Abdou Hassane, ngena ndrongoo ndraru ndra ntsanu yazitsahao. Ngamwandzo adilifu, ngamwandzo aminifu, ngamwandzo ukweli, ani usibuzi, mwamba kweli. Yekaya mwadilifu, na mwaminifu, na mwamba kweli, ngwao harumwa entsi inu, le twaifa lahatru, kalino harumwa zipveru watukufu. Wao ndo wapvuza harumwa entsi, ro wandru wararu wao wedjakaya, yentsi kayina basauha. Ye wane, ye uhambwa mwelewa na mwelevu. Eka hwelewa, ngebidi tsena weke yuke mwelevu. Ye wane hwambwa mbiyavu. Yeka hono ko welevu ketsukiri, ye uwe para mbiyavu. Yapvo tsi kwandza nambe. Nyinyi nyontsi piya watukufu. He mastehi yahanyu makandida. Pvanu, ye Front ne Kumredi zinu janibu. Pvanu e Kumredi inu muruwa. Inu twama ya Komori ya Hamidou Karihila. Inu Pasoko ya Docteur Ali Afandi. Ha? Tsina ushindani wa zeze parti zaka hudja zitsanganye ye Kumredi. Yapvo ngapvo na tête za malideri. Yapvo amwaniso beho ndiho nasinye. Hena mdru yapvo, naredjeye parti yahahe, yaredjeye no mouvement wahahe, yaredjeye ne makadre wahahe, hena mdru yapvo yasinye, yende nde yadjirongoze, yatwaliye kindani, yambe pvanu ngapvo voti, ngapvo wambao rende, ngapvo wambao ritsende, erifanye. Yapvo nge bidiyo, hena janibu yapvo, nena lidere nde yatwaliye, wakazizane usiku, wadje wakonkuluye zo ze janibu zao zahamba. Za barindri, pvanga si harumwa mdji, sha ngasina zitalu, sha pvo udja daraja ya mdji, pvo udja daraja, ngapvo bundo la miraya nantsi, yekedja ya mdji, uwo mdji, yekedja ho ya zitalu, heni mdru yoredjeishe talu, o midjini hatru, eko msiri ngo wahwao, yo wambo ka wana mdji ngamdjo na funvu fulani, she talu sha mze fulani ngwadjo na mbenu fulani, o ezama za kindru zade ngwadjo na mbenu fulani, sha ngaridjo hona no siku fulani, mwende mwatwaliye mdje mredjeishe kayo sha mdji, hena mraya pvala nene talu wende watwaliye, wadja waredjeishe kayo sha mdji, nge she kayo sha mdji, shidjo renge décision, sha she kayo sha mdji. Okwadju renga décision, rawe djatsahe zitswa za mdji, ne miraya, no wana mdji, wawanike zo wafikiriyo, waredjelana, wenda watwaliya, nge warengwa décision, wo mdji wo udjo para, wamba wo mdji renge décision, ha ndrongo fulani, hata fulani, hena wandru ngo lindo na ndrongo fulani. Insa wana daula, pvanu, eza kubaliwa zilo na statut ho intérieur, shinu ndru shambwao parti, zini parti sita. Leo ze parti zadunga pvo karidja kubali, ze sita zirengwa bahi, ka karidja kubali sharia sha Azali. Yapvo, ze parti zo piya kwano paro elewana Kumredi, kwano paro elewana Front. Yapvo Juwa, harumwa ye Front, naredjeye Juwa, UMPDC naredjeye, henu ulo na janibu pvala na cadre naredjeye, wende watwaliye, ka watwaliya, wadje wonane, warevoti, waone hasara neze faida, warenge décision, nge wadje watowe candidat. Sha, kapvadja heya mazemfu 10 pvanu pvadzima. Yapvo tsi kwandza nambe. Watukufu, inu mbwana yandzo uoni. Eka kamdja twaliya Azali 1, mwatwaliya Azali 2, mwatwaliya Azali 3, mwatwaliya Azali 4 pvaha, yapvo mdjitresho dzitsoni. Pvanu emana rimwambiyaoni, tsimwamba nukaya, watukufu wa Komoro, eka mndru andjiya shioni, raha wedja soma shetwani, ye ilimu wesoma pvala, holawa pvo pvani mwa shiyo, shetwani yetso ulinda pvo mwangoni. Sha eka hudjuwa shetwani, humaîtriser shetwani, bahi hena fundo la Kur'ani walirengo pvani mwa shiyo, shetwani eka shindru zaini uka humtwaliliya, nge huka usoma makara. Eka ngwendo msirini hutrendo twalila shetwani, eka usubiya, hauka ngawe ne duwa ya urema shetwani, insa wa na Azali, kapvatsi tafauti ya shetwani na Azali, ngandzawo mndru adjuwe Azali rangu, nge yasome mnegoma wa siasa neze verage. Ewe, no windji wa siasa ngwadjuwao, sha za barindri, dukaini sawa lo voti, ndo wakati ahengaya. Ndo wakati ye mapatro, ndo wakati ye midji watowa we mapesa ya mitsango ya midji, ndo wakati ye mazama wa midji watsangiya we kandida wola harumwa ye ntsi Ndzuwani, Mwali, Ngazidja. Sha watowao ze mali tsena, wala tsana haramu. Yo ndo wakati diaspora etsangawo, wapange kandida, wafournisse e kandida lo hunu, sha mdiwaza, pvanu watowa we mapesa yayo, wautsa djinga, nane mapatro wa pvondze wamnikaoni wamfurusoni mdje mwende makandida, okwatsi kamtsina hasara nyi makandida, okeka kamdjahundra, nyi kamrande, au kamdjwamba karidjahundra, eka mhundru, o wakati iyo, mdje mndru ambe sho mdjo wanika, ze mali wamwereani. Iyo ngandzo mndru asome siasa ya pvo ntsi dju pvanu. E ya raru, ngapvo wadjuwa uka mi tsinu enda nahundre. Sha eka ndjahundra ngamdjo mbise kandida udjo hundre deuxième tour, apvo ngamina waziri, hau ngamina directeur, hau ngamnikwa shirika nilendese, hau ngamno mwabalizi pvondze, ani négociation. Izo piya mndru tsudjuwe siasa ya Komoro, anende yatsahe pvanu atile, sha kamna udjuwa sisi, ridje rirezone, hama mndru yalawa marindini iho, hau uhondze iho, ndje nambe wandru kana rindra harumwa voti, wakati kauramba riwanilao daula haki ya ushindzi, resa riamini uka kapvatsi haki kapvatsina mshindzi, sha naritsohenda, ba ndo pvanu ridjo mparisa, pvatsina condition. Non, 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 non. Zadjiri 2019 mwanikwa ze caution, mwarandwa ze mapesa zahanyu, makandida matsanu, wararu walo hunu ndani na waili walo pvondze, ntsini mwa mvuli wa Fakri, ne Darusi Hamadi, ne balozi wu. Ngamdjo utsonga rambe faraha pvoko karidja kusudi ritsidjo minye bwana, sha ngiyo obligé rivumbwe madzina. Pvanu, inka ritsutawaza, ritamamuze fikira, ridje pvanu ridjo pvapvatsa. Hauka pvanu ritrenda mbwana ya kishababi, le twaifa rendo ralidjidjenge, lini twaifa la urahatsa, la uswamilihana, au la uwa, e ya uwa. Ndrongoo mbili, ngariswamilihanao za kweli, ye ntsi yende mbeli. Ngaruwawe ya uwa rirenge sho mndru yarenga, ye ntsi yende mbeli. Yo ndizo eshababi mkomori leo, ndo uka ye ntsi stahiki owenyiyo. Eko wana wa leo, ngwadjinuhao, ngwadjihisoka wotsi madhwamana, sha paka mndru fulani, na itswa fulani sho mdjini no bavuni, ne mndru wa parti, yaruma juzi, yaruma djana, yandzo yarume leo, yarume maudu, owana hawo wadje warume owahatru, owadjuhu waho warume, ah, non, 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 la honte, la honte. Sisi, ngariwanao mbwana ya kishababi. Yo nde mana nongo mbo kaya wanu wa leo zinsi 504, ewandzo endese daula inu, lini katikati, la 5 chevaux, ikao hotsopatsa ritili 50 za mafura, eka ngalenda wa mamvio, wao ndo wandzo warume daula leo, apva kutsudona R4 na 504. Emndru yayiwona uwo mudjuza R4, kutsuwona djahazo nkalaweni yapasulwa, kutsuwona donkera. Izo zifu, eka we shababi mleo, ulo pvondze na wolo hundani, mwatimize misomo hanyu, mfanyo hazi harumwa makungumanyo ya kilemengu. Kamtsu yelewa ukaya ntsi inu ho basa uhande za nkili za hanyu, sha mwende mwasomo wabaya hanyu warudi wadje warenge daula, ne madinozori wa siasa, wangamiza ye ntsi, ro waliyo ro wakaya, mdje mwanike daula wendese ke, e ankili ya hangu, ne biswara ya hangu, mi nde ushangiro mtezo. Apvo mlewevu, pvanu emana rulwa ono ufungwa no bubulwa, sisi tsi makankre. Watukufu, sisi tsi makankre. Ngandzo mndru ake na vision na uoni wa politiki. Yo nde mana ragabili mbwana, basi ingari wanona système karitsuwana na wanadamu. Sino ridjo kari diriri randru mapvi hunu na zononde, na urema ndru zigongo, ekeni yarenga mndru nayi, shekari pveze rifu, rireme zigongo, rireme gongo, ye principe ya vision, ya unishiya owendji. Apvo, yapvo bahe bwana ifu. Pvanu emana leo pvwalo résistance, nda pvwandru amanda asiri fungwa ori dja pvandru tsokubali, rirendwe teyani, shenu lumhara yutawa. Yutawa, sisi haramu, kapvatsi mbenya umzinga, ridjo lawa pvontsi dju pvanu. Karina ulawa pvontsi dju pvanu. Hele dzina la Mnyezi Mungu, karina hotawa pvo ngasawade karitsupvenya, rende lapitali. Sha karina utawa pvanu. E ngaridjo badili dje? Ngaridjo badili ye ntsi dje, ekeni mndru atsotawa? Ah, pvala, uhanduza muharaka hwende tanga, pvala, Ali Swalihi, Ahmed Abdallah atsotawa djo sali, ani, rozolma za mafitsi. Apvaha mwe kwenda candidat, hena mndru 60 millions, 50 millions, ngadjo tosho mavalizi neze réseaux izo wamnikeni. Sha ho tsanganyeni mndru yatowe 50 000, yatowe 10 millions. Hena djanibu, itsodjo towa za lusu kudzima. Pvanu sha tsonga za lalo pvanu, unu, unusi wa roho, na ututu wa roho. Ngwelewa, unu nayi wa roho. She namna mdjo towa 50 millions mwende makandida ni mndru natowe 10 millions. Wallahi ngamumlapviyoni, eka Azali woyi yadjo utimizi zile razira rwa harumwa entsi inu. Sha za bari, kamtsuambilana sabuzi, si radjoambilana sabuzi, karitsina ze nvu za udjitosha, karitsina ze mwaye ze djitosha, karitsina ze nvu za udjitosha. Sha le jeshi lo lahatru. Wahundro wananyasi, jeshi wo kadwarenga eze ni karanya, pvatsina kera ya réclamer. Apvo tsi kwandza nambe, wanama namrentso mtezo, wazee wahangu namrentso mtezo. Ye Mkomori nambilwa za kweli. Le 27, rifanya le bundjilo lila. Kedja kobidi, pvake kapvaka suivi, kedja kobidi ridje pvanu leo, ridje rilwambe mara yo ka ye vota utsi voti. Ye Mkomori kadja kaulinda izo, izo kaya mbali. Ye Mkomori ngwambilwa ka ye suivi ya hele etarehi 27, ha? Ya juin au ya mai, rakwenda rafanya le bundjilo pva ho fayana sha Moroni. Epvala rirudanda, e suivi ndri, yo nde Mkomori atsahao, harumwa ezi kayo riwanao na Azali, bahi, ye suivi amwidjimbu pvanu, ye suivi ndzima. Ndo ukaya, Juwa natowe 10 millions, UMPDC natowe 10 millions, nyi nde mwakana ezi. Eka Mwinyi Baraka nge opposant atowe 10 millions, wakana ezi. Ntsuvumbwa Abdul Wahabi, woka nelebea la Djumwa Said Abdallah, wala ndru wavazwa ndjeni, rouge, jaune, bleu, ani, mna nyama pe utsuo pvoko yofanana neze nguzi za mshangama. Sha zawo. Ah, wodjoka bleu, wodjoka rouge, wodjoka vert. Tsi nda wawo, tsi nda wuni wavumbuwao. Nda wanu, wesa wamba mi opposant, ha? Tsi nda wanu wamba wo ma opposant moderne. Nda wanu wesa wamba wo ma opposant, tsina undjia, eza batwili. Ena mndru natowe sho alonisho, halafu e société civile, watsuruma, no waruma, ni mndru atowe ze 5000, ne 50 000, ne 100 000. Mdje mmone, za bari ndri, yedjo koza yo ndre mba pasima. Yedjo fungwa yo ndra avocat, ye résistance ya ntsumbila untsunda uridjo kotowa Azali mndru ondre mba madji yanwe, na mba pvanu arudi yale mba hindru, mdje mwone karefanya résistance ya ntsumbila to suku dzima, na mtowe. 30 millions, Azali adjo ndza, 30 millions. Azali adjo ndza, mouvement ndzima, hadjo ndza, sha za bari ndri, esha muhafilishani, voti, hauka, wendji, hena mndru ngudjihisi raisi. Wendji, hena mndru ngudjidjiso waziri. Wendji, hena mndru ngudjisante balozi. Si wanantsi. Ritsona maesha, ritsona msomo, ritsona unono, ritsona nkiba, tsi ulozi, tsi ulimadji, tsi ndzia. Chômage, sha ho wana hatru. La douane, iheya, kapvatsi hata zikiri yo, empwe matajiri wafetishiha. Ye voti, yo yendri, yo sawa na mndru yenda tangani, Yapvaha mlala, yatriya hara, yatriya ne tadji, yarema sahari na subaiya, yende yalile. Sawa napvo leo nenda Mbeni ho Tangani, wandru wakahundeya, bari ndjakaza mharuma, tsiwambiyo kaya, apvo tendrini bo mrendo walile. Ami mrendo nalile, o mharuma mkazizo ndo. E mwaza mbaba atru atsohufa nimkazize mharuma, na wamnalile mharuma kolili. Mharuma kolili. Halafu watukufu, ngamkazo pvanu. Nimwambeni ukaya, wanama wa bwana, nyi mlo pvondze na hundani. He mastehi yangu nanyi. Narike wakati rabo Wakomori za kweli. Apvo emana namba mtimizi watukufu. Ngamdjo unsamihi. Tsibakisha dakika ntsanu na utimizi shelera. Apvo emana namwambiyani watukufu. Ndo ukaya, tsika mi na mndru djana, sha tsi mndru wa Afro, wala tsi mndru wa Kumredi, wala tsi mndru wa CNT, nda wanu ma opposants modernes, ani nda wala watsohula, watsohunu. Bahi mndru akauresone, tsitsehe, hata tsitsehe swafi. Ani hama pvala mndru ambo mndru yala wa makudjuni, yalisembwa nenu juzi, amba bwabda. Ba mi ntsuhelewa, Azali karina ushinda raredja mtowa ha voti tsamba oui, mi ngamdjo kaya hotowa yezi ndrongo ndraru. Ngomtowa mzinga, ngomtowa maraiya, ngomtowa voti. Ze conditions izo zo ndraru zo utowa. Sha ndeke masharuti hizo ndrongo izo zo ndraru ngizo. Yeka ngomtowa maraiya, neke rayo dzo kumdzubiso pareni, ngodjo mnika mba madji yani, umlole yeka dzubo ndziani, yeka hata we lapitali, yatsire fanya résistance ya lera wavurizo aputu, hatsambaliya, pvakama kapvadjadjiri ndrongo, izo zo twaliliwa. Mzinga, yo ngandzo mali, ngandzao wandru wadjo komuwa, ngandzao wandru wadjo korenge ezi, ngwandzao ekasi sa zidjiri, ye hwerenga, a chef d'état-major ne armée watsitsorudi werenge, warudi weredjeza mndru baada ndaye, yapvo rundru indrini, izo yo twaliliwa voti, e masharuti indrini, eka ripvo haridjo fanyadje, eka karidja pvo haridjo fanyadje, eka ngapvo zizingiri sufanyadje, o mwiso eka renge sufanya, izo zo pangiwa. Tsonambiya argument ndzima ndjo kubali, yapvo mi ngamkubali uka mi ndja hara voti, ngarandzao ritsitiraho wa Ndzuwani. Ritsitiraho wa Mwali, ngandzao itsitsoko wa Ngazidja wababeshiha na voti, ridiwaze zo rahamba 2021, ukaya inkenoka ajali, ramana masiwa, ngandzo ridoka na principe ya vision, ikao kenodjo katrahizo, tsinodjo trahi ye principe, tsinodjo trahi mbwana. Mimi mbwana ni wana wo kwezi, opposant moderne, ndo ukaya ngamtsaho daula ya haki, état de droit. Daula yendza mshindzi, ngamwandzo uadilifu, no aminifu, na hwamba kweli. Apvo ze ndrongo zo zo ndraru, tsina udjuwa udévier, ndje nambe ndrabo, yo ngiyo hama tsitiraho wana naza. Tsina usubuti. Haukaya, linu twaifa, karinodjo zo zizo Wakomori ndrabo. Nambe zo wafikiri, ritsodjo mana ne masiwa. Ritsodjo ngulana ne masiwa. Pvatsidjodjo kaheni za masiwa. Djumwe zo Azali yatrapvo ntsi dju, pvatsino karenda harumwa confédération, hama ndile Farantsa yandzo yetsahe. Hene siwa shidjika, nambe solution indri, ridjo ka garantir ze voti. Itsitsodjo djireza 2019, wasa wenda warenge constitution, ne dépense, wadja watsamba ze mbwana yahe CNT, wadja hunu watriya upvamba, wahade maraiya. Bahana biyo kaze ndrongo wamba bo Abdallah izo tsizishiya. Iza ukanga wo makandida, apva ngamkubali uka ngawe na ransa imatsamba rantso mva uwo, ba mi ntsutsaho nambiye kauzishiya. Mana wazisha watso ambe ndri, mi tsika utsanganya ze pièces nge nambe. Unambiye garantaho wandru wala, ba wono mwadjuo, pvala ye Msaidiye, wola kahunu ende hula, Sunu Hadji woya kahunu ende hula, Muhammad Ismaila kahunu ende hula, Abdul Wahabi woyimwa hunu yenda hula, wandru wala watsoka hunu wende hula, wandru wala worudula wa hula, wadja hunu e deuxième tour, eka wono kahundro wendao, eda ina ngasi ngarandzo ribadili système. Pvanu, mi ntsutsanzi djuo kaya, ndopvi ngwendo candidat, ukatsoenda candidat, e système ngaridjo ibadilidje, ba ingwadjo zo yanambiya. Kweli, mndru udjo soma kamdjinga kadaba. Pvanu kweli diplôme ntsankili. Subhanallah. Bahana biyo kaya, baba. Pvanu rika uhadisi. Sisi janibu yahatru. Bahi rihadisi ya ukaya, sisi ma opposants modernes, nge bidi rende rarenge, ze sécurité zilo hunu, zidje zipvirile ze voti. Nde ze sécurité zilo harumwa ezi idara, ripare na wadjeni pvondze, wadje wake wone sécurité ya hundani le jeshi la Komori, lindje la caserne. Tsamba ndaza usitimizi. Eza handani, ye suala yo wedo yeleha, wetsodjo ne handa bado haure. Eza handani ye sécurité lo prison, iyo ya Lukumani mwana wa Azali. Ye sécurité ya pvili, iyo ya Said Ali Sulutwani wa Azali. Ye sécurité ya raru, iyo ya Hashimu wa Said Hassani, hengara Azali. Iyo ya handani, ya uka iyo sawa ne Sufe Jihadi, na Kamali chef de corps, ha, na Taifin. Iyo ya handani ya hatsodaza. Iyo ya handani uka utsisomeso mkomori ujinga, ba hari dje ngwandzo enda harumwa voti, wende wahalalishe mdru, pvatsina condition. Wo ndo ukomo wa ujinga. Hadaza. Tsambe ya pvili. Hena usiku ngapvatrawo ma prisonniers prison. O walo iho wawapviriliyao sécurité, walo na ma grenade, pvwalalao na ma gendarme. Bahi hena mwezi wa tsanu, pvotsotra wa ma sécurité, na pvo ngo, pvotsotra wa ma prisonniers, na pvo ngwao yapvo. Bahi wo kwatoshiha, wenda waparo walio ho poro. Wo para harumwa wandru walo ze sécurité pe, wadja walala ho magobani, ha upvirila ma prisonniers 200. Ehe. Ye pvanu ngarendao pvo kwata ye sécurité ya Komori, wapvirila we zidara, iyo tsi sécurité djo shinde pvirile wo mdji wa ezi rangu, fatsuze davu. Kwe yadjwamba ntsi ya kamili na Ndzuwani na Mwali. Kuratsi wadoka, mwadoka na akili, ye mkomori wo intsi tso mhalaba, ba mwandzo mwenda harumwa voti, mwaka na vision politique na uoni wa kweli, wambe ranya yelewa, na ukana baraka. Pvanu tsipvuha Ntsudjini, Ntsudjini hondo hapvuha mbwana, hondo hapvuha siasa, iho na falik, mi tsi mdru nalawa marindini, nadja pvanu, untsi mbwana ya leo, rudure zo ne ndrwadji, ba tsi ndiyo. Amba ba tsitoshiha. Tsabe ngo amba ngamuamini zo hamba kweli ndjako nao. Tsamba namrudi pvo mlo ne fikira iyo, mwarenge ze skutu za midji. Na mwarenge ze skutu. Baada mrenge sécurité na mwarenge ne ze skutu. Mdje mtsanganye. Ze skutu za Ndzuwani, ze skutu za Ngazidja, ze skutu za Mwali. Mdje mtsanganye ne ze sécurité zilo Mwali na Ndzuwani na Ngazidja. Wadje warese ze voti na wadjeni 50 wadjo lawa pvondze. Pvanu kweli mtsoba be ha voti. Ha? Kapvatsi hata masharuti. Pvanu si kartsi yo ka CENI, ashe. Elbaki kadjaka na CENI no hashinda Azali. Hamshindi madéputé. Hamshindi magouverneur, wamshindi no urais, Samba kantsi. Sha wawo wandru waka ma solide, wakwambilana kweli, le beya la Muhammad Ismaila, na Sheikh Ali wa Bakar Kasim, ne Elbaki, no wasa, no wasa, no wasaya, kapvadjaka unafiki, wakahwambilana kweli, nyinyi, ngamwambilanao ndrabo, ngamdivizo ndrabo, mrudi tsena ngambalao fitina la ndrabo, pvatsina wakati vumbwa mwanadamu pvanu. Ze ndrabo zilwe ndidila, yo nde ze ndrabo zilwe ndidinu. Sha ngarifanyao, mkomori alawa harumwa tabu, Azali alawa harumwa she zingiri. Kapvatsi, shababi mkombozi, katsina faliki mbili. Rendez-vous, pvo rarate 2021, rendez-vous yahatru, lazima yeyezi sabiko wenyiyo. O wenyiyo mba, ndeshe isiwa mdjidjengo sha Ndzuwani. Eka ngapvadjo ko badili système, na ristehilane. Na pvwake wa Ndzuwani 100 wombisa Zalata, na pvwake wa Mwali 1000, na pvwake wa Ngazidja 10000, hata benge ngasi kume. Haki, majorité fait la loi, ndo pvanu mshindzi wa kweli uliyo, haki, iyo haki. Pvatsina kari diviser mbwana inu, rende rindjie harumwa nkodo ya nyimani, na mabaya ya ukutuzi, na unu ngodjo kana tabu. La, karino djuwa ripve sha Ngazi, sha Maore, hata Azali ya dombo kana riziyo wa Ngazidja watsende hula, ya do hadisi faroka karina ushinda riwane na Macron, ba ngena droit de veto, ha? Na sisi nge bidori mfwariye, ha? Ino, ya kwamba nisi, tsi nda iyo za barindri, wetsi mdru ulo na irumbisha ntsi, yapvo, na mtafadhwali ndo pvukana baraka. Watukufu, watukufu, wajamalifu, maona haya, watswamba sibuzi, mkeradhi rabe mba sibuzi ntiti le twaifa lahatru, litsi heshima kankri, twaifa la pangi hamshila ndrabo, watukufu. Wanama watukufu, wazee wangu watukufu, wababangu watukufu mlo hundani na pvondze, nga Abdallah Abdou Hassan, nguyelewa ya ukaya, Azali ndrongo ndraru ndezidjo humtowa. Ngufa mzinga, oui, izo za mfanya siasa. Kamtsina ze nvuu. Za udzubise mara yo pareni, oui, nganyina ze nvuu sha kamtswandza mturukize mali. Voti. Voti. Sha ze ndrongoo izo zo ndarunga ndzo masharuti, ikao ngakomeshehao, mtsodjo trahir nation, hasibabu données mwandzo mwazibadili, hena mdru adja redjezwa ye caution, wasaya wabadili na poste politique, na apvo ngamdjo ukazali, reka renge reka kadjarenga, sha uwo yeye yandzao harenge. Seconde rimwambiyeni. Wallahi, hata wallahi, wallahi, hata wallahi, wallahi, hata wallahi. Yo amini ya djuzo 30, tsika ho Bengalo Azali. Pvaka tengwe ngamlistehi ntsulivumbua. Ye Azali hamba. Hamba ukaya, ngapvo wadjeni wananya na makoloneli wananya wa pvondze, wakati ya pulila 2016, ayi 2006, yo tsikao. Kati tsi kwandza ni mbabu sa kofanya divers. Ili myelewe, uke katsi nda iwo mndru wahe kanufanya erreur, ba hamba ukaya, bahi wanambiya ukaya, pvanu Azali ufanya shababa manda we jeshi, wende wapuliliye yezi harumwa ntsi nda inu ama Afrika, mnatsi mtitama ndoyi, pvoko wotso vurizwa putu wata wende wapuliliye yezi. Pvahamba tsi kotsahe maslaha, ya amba jeshi, yeka ndo lola maslaha, hautsi maslaha. Ye uhenda jusqu'au bout, hadjofa mzinga, ndo za jeshi. Pvahamba ukaya ndjaka hwelewa ye principe ne la tolikoli risoma. Sha pvaha tsi satselewa uka Afrika, mkado pulila yezi. Ne parisa tru, ndje pulila tsena, ne parisa inu, za barindri, tsiyelewa ye hori hoyila, ya uka pvanu Mkomori, nge bido mrema pvindro. Nge bido dictature, yo nde mana nadja na dénoncer namba ewe, uwo ngena rankwini kana upuliliya, none mana mtswandza mnelewe, mwandzo mwelewe wenda wo makandida ndri. Na mretso mza, hena parti yapvo na djanibu nadje na 10 millions, mwehentsi shekayo zanyu izo, mpange, edjo ndrambwa madji, namba pasima, nedjo ndre yavuka, nedjo kotrawa ya hifadhiwa, rifanye 3 jours au 2 jours za résistance, Azali ngudjo lawa. Kapvatsi ndrongoo itso transition. Eka ngapvo voti na mrambiye condition ya kweli, emana Azali kana ulawa. Eka kadjalawa ngurithisho mndru ndaye. Mwana au mndru ndaye, e système yendelee namna iyo eke hama habadili. O wandzwano wa mwana, yapvo ritrahise. Ngandzo le twaifa linu, rike radhi, rike waadilifu, rike waaminifu, rike mwamba sibuzi. Ndapvo le twaifa linu djo nyongowa. Kwezi, eka tso kaya tsirongowa nayi pvanu watukufu, mi mwanadamu, mi udjo rongowa nayi. Eka tsirongowa ndro wo usaidizi wa Mnyezi Mungu. En tout cas, hene zambwa pvanu lilawa harumwa le shwavu wa Mola hangu, ngamtsaho samaha, nyi wanama, na nyi wazee wahangu wa mbwana, ha ukaya, ngedjo kotso ngarirabihe ratswandza rirabihe, na ngamombo Mnyezi Mungu ntsirabihe, he mastehi yahe mbwana, sha unu mweshelezi zanu, ari la ndapvi, ngasi ndapvi, ngarendo ndapvi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Vive les Comores.